तो दोस्तों आज हमारे पास हैं ऐसे दो फोन जो कि सीधा फ्यूचर से आए हैं एंड आई एम टॉकिंग अबाउट द टेक्नो पोवा कर्व 2 एंड Realme P4 Power। ये दोनों ही फोन्स क्रेजी टेक का पार्ट है एंड ऑनेस्टली आई लव देम बोथ। बट आपके लिए कौन सा बेटर रहेगा अंडर ₹30,000 वो जानेंगे आज के इस कंपैरिजन वीडियो में। मेरा नाम है मोहित एंड आप देख रहे हो काशिफाई। पहले इन दोनों फोन्स के डिजाइन एंड डिस्प्ले को कंपेयर कर लेते हैं। दोनों ही फोन्स काफी ज्यादा अट्रैक्टिव है। एक तरफ आपको Realme P4 Power में वो मैनली फीलिंग मिलती है, तो दूसरी तरफ पोवा कर्व 2 में एक फ्यूचरिस्टिक एंड रिफ्रेशिंग डिजाइन है जो कि आज से पहले कभी देखा नहीं गया है। Realme P4 Power में आपको एक तरफ मिलता है स्क्वार्कल शेप कैमरा मॉड्यूल हाउसिंग डुअल रियर कैमरास एंड जस्ट बिसाइड द कैमरा मॉड्यूल इज द ट्रांसव्यू डिजाइन, जिससे आपको हार्डवेयर के स्क्रूज एंड जो एक और चिपसेट है वो भी देखने को मिल जाती है। एंड जो सॉफ्ट मैट फिनिश आपको देखने को मिलती है बैक पैनल पे, दैट इज ऑल्सो वेरी नाइस। दूसरी तरफ ऑन दी पोवा कर्व 2 the design arrives straight from the future into 2026 and it now feels like that we are heading in the right way। पोवा कर्व 2 में आपको मिलता है एक asymmetrical triangular camera module housing a dual rear camera setup accompanied by secondary lens as well, a futuristic spaceship type cutout design with polycarbonate back। जब आप दोनों ही फोन्स को साइड बाय साइड होल्ड करते हो ना, you feel the difference not just of the weight, the thickness, grip and overall feeling is altogether different। On the one side, P4 Power feels like a brick, not literally, but feels quite strong to hold, as this is sitting at 9.08 mm thickness and weighs 219 grams. And on the other side, the Powa Curve 2 feels like a slim and sleek smartphone, as this is the world's slimmest 8000 mAh curved display smartphone. This one sits at 7.42 mm thin and weighs just 192 grams. P4 Power has IP66, IP68 and IP69 rating, armored shell TM protection on the back and Corning Gorilla Glass on the front. On the other side, Powa Curve 2 has IP64 rating and has Corning Gorilla Glass 7 eye protection. Well, अगर मुझे डिजाइन पिक करना होता तो I'm definitely picking up the Powa Curve 2, but the strong feeling on the P4 Power is just amazing. Also, दोनों ही फोन्स में आपको सिंगल सेट ऑफ स्पीकर्स ही देखने को मिलते हैं। Dual speaker is missing on the board. Now let's talk about the display of both of these devices. On the P4 Power आपको मिलती है 6.8 इंच 144 Hz HyperGlow 4D Curve Plus 1.5K display with 6500 nits peak brightness, 1.07 billion colors, HDR10 support, and yes, this display protects your eyes with eye care vivid display. So this is a plus point. और दूसरी तरफ on the Powa Curve 2 you get a 6.78 inch side curve FHD Plus display, 144 Hz refresh rate, 4500 nits peak brightness, and yes, इसमें भी आपको eye care display मिलती है। दोनों ही डिस्प्लेस काफी ज्यादा शानदार है, क्रिस्प है, काफी वाइब्रेंट है एंड दे आल्सो कम विद अ पंच होल कटआउट फॉर द फ्रंट कैमरा। बट ऑनेस्टली आई लव द डिस्प्ले ऑन द P4 Power just because of the colors and clarity. The display design on the Powa Curve feels better though। चलिए अब दोनों ही फोन्स के कैमरास की बात कर लेते हैं। On the Realme P4 Power आपको मिलते हैं डुअल रियर कैमरास। 50 megapixel Sony IMX882 is the primary sensor and an 8 megapixel ultra wide sensor. And on the front आपको मिलता है 16 megapixel AI front camera. Whereas on the Powa Curve 2 you get a dual rear camera which is the 50 megapixel primary and a 2 megapixel macro sensor. And on the front आपको मिलता है 13 megapixel AI selfie camera. On the P4 Power, you can record videos up to 4K 30 FPS, where on the Powa Curve 2, you can only record videos up to 2K 30 FPS, which is 1440p. अब आप लोग कंपेयर करो इन दोनों फोन्स के कैमरा सैंपल्स एंड मुझे कमेंट्स में बताओ कि आपको इन दोनों फोन्स में से किसके फोटोज एंड वीडियोस ज्यादा बेटर लगे। अब कमेंट जरूर कर देना एंड लेट्स मूव फॉरवर्ड। चलिए अब बात कर लेते हैं इन दोनों ही फोन्स के परफॉर्मेंसेस के बारे में। On the Realme P4 Power आपको मिलती है डुअल चिपसेट
Primary processor is Dimensity 7400 Ultra chipset and HyperVision Plus AI chipset for gaming and video recording. Whereas on the Pova Curve 2 आपको मिलती है triple chipset and this is the world's first phone with the triple chipsets. इसमें आपको MediaTek Dimensity 7100 primary chipset मिलती है and दो अलग जो chipsets हैं they are 4X ARM Cortex A78 and A55 where A78 is clocked at 2.4 GHz and A55 is clocked at 2 GHz. On the P4 Power you get LPDDR4X RAM and UFS 3.1 storage, whereas on the Pova Curve 2 you get LPDDR5X RAM and UFS 2.2 storage. Of course, on the Realme P4 Power the chipset is better, RAM and storage type are also decent. P4 Power clearly wins on the performance side, but the RAM type on the Pova Curve 2 is better. Overall अगर देखें तो P4 Power is a better choice when it comes to usage and delivering overall performance. Now with that being said, the difference also comes while gaming. Well, on the P4 Power when you play BGMI you can play up to smooth plus extreme plus settings which is 90 fps, but whereas on the Pova Curve 2 it only comes with smooth plus extreme settings which is 60 fps. Overall, a combination of bigger battery and better graphics plus better performance, P4 Power takes the win here as well. But it is not like the Pova Curve 2 isn't worthy. Also talking about the OS and security patches, P4 Power runs on Realme UI 7 based Android 16, whereas the Pova Curve 2 runs on HiOS based Android 16. On the P4 Power you will get 4 years of security patches and 3 years of OS updates, whereas on the Pova Curve 2 you will receive 3 years of security patches and 2 generation Android OS updates. Again, P4 Power leads the charge here too. And here are the benchmark results for both of them. Now let's talk about the battery of both of these devices. Well, Realme P4 Power offers a mammoth of 10,001 mAh battery, 80 watt ultra charging support and 27 watt reverse bike charging. Whereas on the other side on Pova Curve 2, it offers a big enough of a battery of 8,000 mAh with 45 watt fast charging support. Well, both the phones have amazing batteries where the P4 Power is totally in the different league, offering such a big battery, but the difference isn't too much. In our test, which was of 1.5 hours, on heavy tasks on both of these devices, Pova Curve 2 lost 15% battery and Realme P4 Power lost just 10% of battery. Now, it clearly makes the Realme P4 Power a clear winner here. Okay, so both of these devices offer different specs and different things. The Pova Curve 2 wins on the design side in my opinion, but on the other aspects, P4 Power clearly wins, be it on paper or real world test. Now you know which phone you can buy under Rs 30,000 in 2026. Well, that is it for this video. Make sure to subscribe to Cashify for more content like this. And इस वीडियो को लाइक और हाइप जरूर करना और मुझे कमेंट्स में बताओ कि आपको इन दोनों फोन्स में से कौन सा फोन पसंद आया। मैं मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में। Till then, goodbye, take care.